Boy, мен атыңда айтар бір сөздерім бар. Басқа қызға қарайым деп, шын сүйгенімді жіберіп алма. Керегіне ойнаған жүрегіммен, саған деген қарайды ол сеніммен. Күннен күнге дем беріп әлеміне, әлеміне, дәлеміне. Таңын ойлы салынған ән соны білдей, әлемде барлық қыздар нәп нәзік күлдей. Жіп жеңіл нәрсені неге алқыласын білдей. Жүрегіммен сіз сол кезде сезім оты сөнбей. Оның сезімдерімен ойнама, сені кешіреді деп ойлама. Егер ойларың болса жиған, на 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 на, онда ерпе!